Iyakirwa ry'abantu bariko barahunga bava mu gihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuva kw'igenekerezo rya 14 ukwezi kwa kabiri umwaka w'2025 gushika ejo kuw'Imana igenekerezo rya 16 ukwezi kwa kabiri umwaka w'2025, Uburundi bumaze kwakira abariko bahunga bava mu buseruko bw'igihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, binjira baciye ku mupaka wa Gatumba be n'abajabuka Rusizi. Bose hamwe bageze hafi 10,000. Abo bahunga baca, nk'uko nabibabwiye, ku mupaka uzwi wa Gatumba muri komine Mutimbuzi, canke bakajabuka baciye ku ruzi Rusizi mu bice bimwe bimwe vy'intara ya Bubanza n'intara ya Cibitoke. Kubera ko mu bihe nk'ivyo abantu baba bariko barahunga intambara, baba bagizwe n'imigwi myinshi, imigwi itandukanye. Uburundi rero bwaciye bufata ingingo yo kubanza kubegeraniriza mu bibanza, ikibanza kimwe co muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza, ico twita site de transit, cari gisanzwe gitegekanijwe kwakira Abarundi bahunguka bava mu gihugu cane cane ca Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'ikindi kibanza cishemeye mu Cibitoke. Ngo kubera ivyo bibanza bifise ubushobozi buke, hariho n'abandi baciye barondererwa ibibanza tubashiramwo, haba kuri stade cyangwa ibindi bibanza tubeganirizamwo. Tubeganiriza muri ivyo bibanza rero cane cane kugira habe isuzumwa n'umwidondoro wabo bene wacu babahunze bavuye mu gihugu ca Kongo, umwe umwe wese tukamenya umwidondoro wiwe, maze havangurwe abasoda boba barimwo n'abasivile, abagwaye cyangwa bafise ibindi bakeneye vyihuta, nk'abakenyezi bafise imbanyi n'abana, babone kubandanya babafasha neza kugira ntihave hagira izindi ngorane bagira kandi bashitse mu gihugu kibanyi, igihugu gisanzwe cakira abantu abanyamahanga mu bugwaneza. Kubera ari ibintu vyaje giturumbuka rero, abantu bataba biteguriye neza, Uburundi buriko bukorana n'amashirahamwe nka HCR yitaho impunzi kw'isi, kugira ngo ibibazo vyibonekeza mu kwakira abo bavandimwe bariko barahunga bitore inyishu. Tuboneyeho kandi n'akaryo ko kumenyesha ko hariho n'ibindi bikorwa bisanzwe bikorwa imisi yose n'igipolisi ca Repubulika y'u Burundi mu kuraba ko mu makartier cyangwa mu mitumba abanyamahanga boba bahari cyangwa bahaba, ko bose bakwije ivyangombwa. Ivyo gikorwa rero kigize imisi kiriko kiraba, ari naco gituma rero twagomba tumenyeshe ko naco nyene kizobandanya, nkuko n'ibindi bihugu bikora igikorwa nk'ico, kuraba ko abantu bari mu gihugu bahaba bisunze amategeko n'amabwirizwa agenga igihugu. Ico rero kikaba ari igikorwa ca misi yose gisanzwe gikorwa n'igipolisi kiraba abanyamahanga, ico gikorwa kiraba abanyamahanga bose, ntaco gisa gisana n'ibiriko biraba mu gihugu kibanyi ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko bamwe bamwe bamaze iminsi babivuga, twagomba tumenyeshe Abarundi n'amakungu ko ico gikorwa benshi bagiye kivuga ko amajambo menshi kubera twagikoze, ariko haraba abantu bahunga. Nabwo ni igikorwa cakorwa iminsi yose kandi ibihugu byose birabikora. Twagomba tumenyeshe yuko ari akazi ka misi yose atahuriye n'urwo ruhungo rwa bene wacu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Murakoze.